Rwyf am ddangos i chi ffordd syml iawn o wehyddu gan ddefnyddio deunydd sydd gennych o amgylch y tŷ. Bydd angen darn o garden weddol gadarn, corden ar gyfer creu ystofad, dafe neu defnyddiau ar gyfer gwehyddu'r anwedd a sisiwn. Torrwch rwgnau ar ddau ochr y garden yn gyfartal bob ochr. Rhwymwch y corden o amgylch y garden i greu'r ystov, sef y dafedd sydd yn mynd am lawr. Gadewch tua 5 modfedd o gwt ar y cefn mwyn clymu y dau ben ynghyd. Ceisiwch gwneud yn siŵr bod gennych eilrif yn yr ystov mwyn clymu nes ymlaen. Nawr i chi'n barod i ddechrau'r anwedd, sef y dafedd sydd yn mynd ar draws i greu y gwead. Dewiswch lliw ac yna dechreuwch mynd o dan yr edau gyntaf dros yr un nesaf gan barhau dano a drosto tan eich bod yn cyrraedd y pen. Wrth mynd am yn ôl, mae angen mynd dros yr ydyfion yr ystov yr eithwch o dano ac o dan yr ydyfion yr ystov yr eithwch drosto. Gadewch ddolen bach ar ddiwedd bob rhes mwyn cadw'r siap a'r tensiwn. Pan bod angen newid lliw neu fwy o edau, gorgyffyrddwch 2 neu 3 edefi yn ystov blaenorol a cariwch mlaen. Unwaith yr ydych wedi cwblhau eich darn, torrwch yr edefion yr ystov o'r cefn gan gadael digon o gorden mwyn clymu 2 gynffon ynghyd ar y ddwy ochr.